Tomek, koszulka, było. Jacku, 20. Aha, dobra, Michał może być. Dobra, to bądź się Możemy? Chłopaki, najpierw do obrony. Dzięki. Jakbyś mógł coś, Dobra, zmień perspektywę. Nie, bo on się zatrzymał, nie? A to tamten to nie było. Cofnął się i oderwał tę nogę. A tylko rzucił. W górę rzucił i oderwał. Nogę obrotu na końcu. Dobra, wróć!
Pomagajcie w pomalowanym! Czekaj, wyjdź! Nie kontrolować! Na przodu! Proszę, dawaj już! Czekaj, Cezary jest! Mówiamy na siłę sam! Lipka, poczekaj, Karol, tu! Karol! Tomek! Piła! Cezary, zostań! Od strony końca, obaj. Blisko przed! Dobrze, dobrze! Nie, Karol, źle stoi! To na pełnej prędkości wtedy dopiero wstaniesz na obronę. Pola obrony? Weź na pola obrony? Odejdź trochę, Kacper, odejdź trochę. Dawaj! Piła. Nie skacz, nie skacz. Dlaczego wy stoicie, a nie biegacie w środek podania? Na połowie. Aksiu do przodu. Biegaj!
Gramy.
Tylko ręce w górze, nic więcej. Dobra, dobra. Uda to!
Poczekaj, dobra. Od 13.
Wow.